Sonidos del Templo de Salomón es una original propuesta musical a cargo del artista jiennense Enrique del Castillo. Una actuación enmarcada dentro de la muestra El Templo de Salomón según Prado y Villalpando, en la que se expone uno de los libros más fascinantes del siglo de oro español, los comentarios al profeta Ezequiel. Enrique del Castillo se ha basado en las armonías pitagóricas que se encuentran en varios de los capítulos de esta obra literaria, en la que los jesuitas andaluces Prado y Villalpando intentan recrear la verdadera imagen del templo legendario que fuera edificado por el rey Salomón. Para emprender esta tarea, los jesuitas se basaron en la descripción del templo que aparece en uno de los libros de la Biblia, el del profeta Ezequiel. El Templo de Salomón es ese edificio que, según nos dice la Biblia, Dios dicta directamente al rey Salomón y a los arquitectos del templo. Por lo tanto, si seguimos la tradición que nos dice la Biblia, es un templo que está diseñado con unas formas y unas medidas que emanan directamente de la divinidad. Por lo tanto, aquel que fuera capaz de esclarecer su imagen y de esclarecer su medida no solamente estaba haciendo un ejercicio histórico arqueológico, se estaba adentrando realmente en cómo está organizado el universo. Esta idea entronca con una de las ideas que atraviesan la teoría de las artes desde prácticamente de la antigüedad hasta este momento, y especialmente en el Renacimiento. O sea, esa idea de que, al igual que los acordes, las proporciones armónicas deleitan al oído, esas proporciones aplicadas a las artes visuales deleitan igualmente al ojo, y por lo tanto son tan perfectas las armonías musicales como las armonías visuales. Para la recreación musical del templo, Enrique del Castillo traduce en sonidos las proporciones armónicas, que llevan, en cierto sentido, pues desde que se escribió la profecía de Ezequiel, por un lado, y por otro, 500 años casi desde que Villalpando y Prado se pusieron a la tarea. O sea, que lo que van a ver ahora es la traducción en sonido de una cosa que lleva oculta y codificada en el libro mucho tiempo, y que Enrique, gracias a su trabajo, ha decodificado y nos va a mostrar, ¿no? Yo creo que os va a sorprender. El artista sonoro parte de las mediciones arquitectónicas y las convierte en sonidos musicales, valiéndose de las teorías que vinculan las proporciones con las frecuencias sonoras y que proceden de la escuela de Pitágoras. Las proporciones de la construcción, tanto de los diámetros de las columnas, de los alzados, de todos los elementos arquitectónicos, están basados en unas proporciones armónicas musicales. Sin embargo, no se han oído. Y yo lo que he hecho, he cogido directamente las proporciones que vienen en el códice, las he pasado a milímetros y directamente las he puesto en la película sin saber que iba a sonar. Y resulta que tienen pues, como yo sospechaba, pues una armonía disfrutable para el humano. El resultado de su investigación son 2 piezas breves que interpretó usando uno de los lectores ópticos diseñados por él mismo.
Muchas gracias. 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 Ah. Es que tiene un poco de eco como para vestir así el sonido, porque sin eco es un poco seco, pero le da así un poco de... Bueno, el eco que pudiera haber en un templo, ¿no? He fabricado esta película y luego he fabricado otra un poco más abstracta, pero con los mismos patrones, que también la quiero poner. Y nada, tardo un segundo en cambiarla. Bueno, quería explicar un poco, así en un segundo, el porqué de esta curva que se ve aquí. Y es que la película está unida en un loop, pero con forma de banda de Moebius, de manera que, como mi máquina lee la mitad de la película hacia abajo, en una vuelta, esa mitad, al girar, se queda arriba y la de arriba se va abajo. Entonces, la longitud del bucle es esto por 2, porque se lee una cara primero y luego lee otra. Y por eso tiene esta forma. Y lo que vamos a oír pues son los mismos patrones, pero ordenados de una manera un poco más arbitraria. En realidad esta película está hecha con los segmentos de las pruebas para escuchar qué iba a sonar. La otra ya está más hecha pues, de manera como pieza definitiva. Pero esta unión de pruebas me ha parecido que resultaba muy interesante como pieza en sí, y por eso le he traído también. Muchas gracias.